Hi, baamh mbuo muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie aengx tov daav faaux naaiv gu'nguaaic YouTube siux diqv dien daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mangc caux zengv mbuo muangx yie gorngv taux dongh mv diuh ndie naaiv oc. Ih hnoi yie zungv jaav jangx mingh wuov jaa-miuh wuov zorqv nzuonx daaih, mingh tengx ninh mbuo maaiz nzuonx daaih. Maaih deix mienh muoz-doic yiem huaav Nyeic Guoqv oc, ziex dauh baeqv mbuo, zuoqc mbuo, meih mbuo yiem huaav Nyeic Guoqv wuov heuc nzuonx daaih heuc yie tengx meih mbuo lorz deix mv deix đương quy daaih bun meih mbuo nongc. Ih hnoi naaiv yie jaav jangx zoux setv dongh mv diuh gong. Jangx zoux setv nor yie zuqc aengx zorqv diqv dien ziangh hoc daaih ziux diqv dien daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mangc. Norm ziangh hoc zungv guqv norm ziangh hoc ziex. Yie mbuo naaiv hmuangx nzengc loh muoz-doic. Mangc mienh zungv mangc mv nangc zien aqv oc. Mv baac se wuov yie jangx zoux jangx gong liuz nor yie aengx zuqc ziux diqv dien daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic yiem naaiv YouTube naaiv yietc zungv mbuo duqv hiuv duqv, duqv buatc yie zoux haaix nyungc oc. Naaiv yie jaav jangx zoux jangx mv deix. Naaiv mienh muoz, yie jaav jangx nzaaux jangx hnangv oc. Jaav jangx nzaaux jangx dongh mv diuh ndie naaiv mbuo heuc zoux đương quy nor ni. Mbuo heuc zoux đương quy naaiv. Mv deix se yie nzaaux jangx yie oix liouh zengv, liouh zengv normh, liouh zengv normh daaih. Mv deix naaiv ninh camv nyei, maaih deix mienh muoz yiem ndiev Đắk Lắk ndiev, ninh mbuo oix nongc nor, ninh mbuo heuc yie liouh zengv normh daaih bun ninh mbuo ziemx diuv, bun ninh mbuo ziemx diuv nor. Caux zengv mbuo liouh zengv normh nor se ninh aengx nyiemz duqv lauh deix. Wuom yiem normh ninh daaux nzienc ga'ndiev guaan, ninh aengx nyiemz duqv lauh deix nor se mbuo maiv zuqc, mbuo aengx duqv yaauc deix. Naaiv ninh nzueic gorx. Mv deix naaiv yie zungv maiv nzaaux ndaaih nzengc lorqc. Yie nzaaux diqv dien leiz, nzaaux nzengc nie. Mbuo nzaaux ba'laqc nzengc cun dangh ninh aengx nqaai mingh. Dongh mv diuh ndie naaiv se ninh se yietc diuh tengx wuov Janx-Baeqc Miuh zeix dangx ziepc ngorc nyei ndie orqc. Janx-Zei hungh jaa ninh maaih wuov gorngv maaih leiz bun mbuo mienh zuangx, mv baac se mbuo mienh ih zanc, ih zanc norm ziangh hoc zungv mbuo zungv haih zuangx aqv. Hnangv dongh hnangv nor se ninh mbuo, mbuo Iu-Mienh mbuo maiv haih zuangx. Ih zanc nor maaih deix baav, maaih buonc baav mienh ninh mbuo zuangx duqv nyei. Mv deix se yie mingh tengx Janx-Baeqc Miuh maaiz daaih. Mbuo mangc naaiv hnangv nor deix naaiv oc. Hnangv nor deix se ninh maaih taux buo lungz, buo lungz, maaih deix bei lungz, norm nziex bei lungz wuov norm bei. Wuov yie mingh lorz daaih 1 kilogram naaiv, hnangv deix naaiv buo bei lungz deix naaiv se wuov janx maaic naaic 60 cin oc, 60 cin Việt Nam nyaanh. Doix taux mbuo mienh muoz, mbuo Nyeic Guoqv nyaanh nor se ninh maaih taux 2 dollar lengh deix, 2 dollar lengh diqv dien. Nor weic zuqc hnangv haaix ninh ndaic, weic fu nor ninh ndaic naaic jai orqc, weic zuqc ninh maaih ninh tengx duqv mbuo la'sic camv. Nor hnangv gorngv taux mbuo gorngv cuotv daaih nor yietc norm dongh norm hnitv mbuo mangc zengv norm naaiv nor ninh aav lamh deix 1 dollar lengh, aav lamh deix 1 dollar Meigaa nyaanh naaiv orqc. Mangc gaax naaiv ninh jai mv jai. Hnangv nor deix naaiv ih hnoi naaiv yie bun mbuo mienh muoz mbuo mangc. Naaiv yie maaih buonv sou orqc, mv buonv sou naaiv zungv heuc duqv zungv maaih jaax-zinh hlang nyei. Naaiv yie oix zuqc ziux diqv dien daaih bun mbuo liemh nzoih yietc zungv mbuo duqv hiuv duqv. Yie mv bingx orqc. Caux zengv naaiv đương quy naaiv oc mienh muoz. Đương quy meih mbuo mangc gaax zien nyei fai? Naaiv zungv hmuangx yie oix zuqc diemv zengv dang ziux. Haaix dauh mienh muoz yiem Nyeic Guoqv nyei nor meih mbuo fiev zengv deix nzaangc mangc gaax oc. Fiev zengv deix nzaangc mangc gaax se ninh buatc, ninh guaih wuov internet ninh buatc maaih mv maaih nor se mbuo heuc zoux đương quy gan zengv mbuo Iu-Mienh waac nor ninh nziex mv maaih mbuox bei lorz mv buatc heuc orqc. Naaiv Janx-Zei waac ninh mbuo heuc zoux đương quy nor naaiv. Dongh norm se ninh se jaax-zinh hlang. Liuz aqv, naaiv yie zorqv kuaaiv norm daaih bun mbuo, meih mbuo mangc doix gaax se ninh zien ndau gu'nyuoz sou mv diuh mv zien orqc. Naaiv meih mbuo mangc ninh norm naaiv, caux zengv ninh norm naaiv orqc, mangc gaax doix mv doix. Yie hnamv daaih ninh doix nyei. Naaiv orqc, ninh maaih buo caax naaiv. Naaiv mbuo mienh muoz-doic, ninh maaih buo caax hnangv nor deix oc. Mangc duqv zien aqv. Buo caax liuz aqv, aengx yietc kuaaiv norm ninh aengx cuotv caax daaih hnangv deix. Naaiv mbuo mangc naaiv ninh nyei norm naaiv ninh maaih buo caax. Liuz aqv, aengx Normh ninh cuotv za'gengh caax nyei naaiv, dongh naaiv oc. Ninh siqv nyei, guaengv siqv nyei naaiv. Mv diuh naaiv se zinh ndaangc yie gorngv naaiv sic camv haic aqv. Ih hnoi naaiv yie bangc zengv, wuov yie zoux deix daaih juix bun ziex dauh baeqv juoz mbuo yiem nyei guoqv nor, yie aengx gorngv daaih bun mbuo mienh muoz haaix dauh yiem ndau wuov mangc nqa'haav nqaang yie nyei clip naaiv, yie nyei naaiv channel YouTube naaiv nor se meih mbuo maiv gaengh hiuv duqv nor se ih hnoi meih mbuo aengx hiuv duqv aqv. Mv diuh se wuov yietc diuh ndie naaiv oc. Mv ndau guaaic nor se ninh se gorngv daaih bun mbuo zieqv duqv. Mv diuh se ninh se zuangx, mbuo zuangx duqv ziex hnyangx oc, ninh ziangh duqv ziex hnyangx. Liuz ninh hlang yiem 40 taux 60 centimet. Ninh nyei nzungh se la'sic henv. Ninh nyei nzungh la'sic henv. Caux zengv ninh nyei normh se nqoi daaih hnangv ndau wuov norqc zaux nor, hnangv norqc zaux nor. Gorngv zunv aqv, gorngv zunv naaiv se ninh se gorngv daaih dongh mv diuh ndie naaiv. Liuz aengx ziex ndau, ninh se fungc deix norm ziangh, ziangh haaix norm, ziangh haaix lauh dorngx. Ninh se yietc diuh ndie horpc ziex dorngx laangh nyei dorngx, dorngx laangh aengx caux zengv yiem mbong zaangc dorngx laangh nyei dorngx. Liuz aqv, mbuo zuangx yiem 3 hnyangx, zuangx 3 hnyangx nor se ninh se naaiv ninh la'sic hlo dongh mv diuh naaiv. Zuangx 3 hnyangx faaux mingh nor se la'sic hlo aqv. Caux zengv gan zengv naaiv sou ninh gorngv se zuangx camv jiex yiem wuov jiex Sapa oc, yiem Hà Nội. Hà Nội nor yie zungv maiv gaengh buatc jiex, mbuo duqv se janx zuangx haaix norm dorngx yie maiv hiuv duqv. Liuz aengx caux ziex ndiev Kon Tum naaic, Dak Lak naaic, Lâm Đồng naaic, Kon Tum, Dak Lak, Lâm Đồng oc. Ninh gorngv dongh mv diuh ndie nyei guan zaangc, guan zaangc se yiem huaav Janx-Kaeqv deic oc, yiem huaav Janx-Kaeqv deic. Liuz aqv, naaiv ninh gorngv mbuo nongc haaix norm dorngx, naaiv mbuo ninh gorngv se nongc dongh mv diuh nongc nzungh oc. Mbuo nongc norm nzungh. Caux zengv naaiv mbuo mienh muoz-doic haaix dauh aengx hiuv duqv wuov Janx-Kaeqv nzaangc nyei nor, meih mbuo aengx fiev norm nzaangc daaih an zengv, dang guei naaiv oc. Yie gorngv daaih mbuo duqv zeiz mv zeiz naaiv ninh zoux nor dang guei nor, mbuo fiev bieqc mingh nor mbuo hiuv duqv aqv. Aengx ziex ndau naaiv ninh gorngv yiem dongh mv diuh ndie se ninh se maaih dongh mv nyungc mv buoqv ndie naaiv, mv buoqv ndie se daaih tengx mbuo zoux duqv. Liuz aqv, ninh gorngv mv diuh đương quy naaiv se ninh se youc gam nyei, youc aengx mbiatc nyei, ninh youc gorm nyei, tengx mbuo mbiev mbuo nyei nziaamv. Liuz aqv, ziex taux nor dorngx naaiv, ziex taux nor dorngx naaiv se ninh se jaax-zinh tengx mbuo. Dongh hnangv yie zungv gorngv camv wuov, yie gorngv camv aqv, gorngv dongh mv diuh đương quy naaiv. Mv diuh đương quy naaiv se ninh se tengx mbuo zoux haaix nyungc nyungc naaiv. Ih hnoi naaiv yie mbienv sou yie mangc bun mbuo mienh muoz hiuv duqv. Đương quy ninh tengx mbuo haaix dauh mienh muoz-doic maaih nziaamv maiv gaux daaih mbuo hmien yangh, hmien maeng oc, gorngv zunv mbuo sin maeng nziaamv maiv gaux daaih, mbuo nqorngv mun, mbuo mienh sin zaangc, mbuo gaaic fai mbuo mienh muoz heuc zoux jaic, caux zengv mienh kouv, haaix dauh mienh muoz gaiv mun, la'kuotv mun, mbuo nyei ga'sie mun, caux zengv mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun, mv buoqv se mbungv kaux mun, mbungv nyatv mun, liuz se buoz-zaux namx mun, buoz-zaux mbiex, mbiex daaih maiv haih dongz aqv. Caux zengv mbuo mingh lamc maiv tong fai se mbuo gorngv mingh jaiv buoz mv tong mv cuotv oc, ninh yietc ndunh ndunh yietc ndunh ndunh nyei wuov. Liuz aqv, mbuo haaix dauh mienh muoz ziangh zueih, ziangh zueih cuotv huv sietv, liuz aqv, haaix dauh mienh muoz ndorpc daaih mborqv zuqc haaix norm dorngx ninh maeng nzengc, maaih nziaamv-daic nziaamv-gauv mingh nziaamv mingh mv tong, hlaaix. Liuz jiex daaih ndau wuov mienh muoz, mienh sieqv mienh, mienh sieqv dorn, sin yienc maiv yuonh, mv maaih sin yuonh, caux zengv ndau wuov ga'sie mun, taux ziangh hoc sin yienc wuov, se mbuo nongc mv diuh, caux zengv ndau wuov ninh aengx tengx duqv mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nziaamv hlang oc. Ninh naaiv gorngv còn dùng trị cao huyết áp, caux zengv naaiv se gorngv nziaamv hlang oc, caux zengv nziaamv aiv mbuo yaac nongc. Caux zengv dongh mv diuh naaiv se mbuo heuc zoux cancer oc, heuc zoux ung thư. Liuz aqv, ninh aengx caux zengv yietc diuh ndie mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo ndau gorngv mbuo butv baengc ciou, mbuo yietc nongc dongh diuh caux zengv ndau wuov ninh nduov mbuo nyei nzuqc baengx nyanc hnaangx kuv, nduov mbuo nzuqc baengx nyanc hnaangx kuv. Mbuo mienh muoz-doic meih mbuo mangc, se mbuo hiuv duqv se dongh diuh se ninh se tengx duqv mbuo ninh la'sic camv, ninh maaih jaax-zinh la'sic hlang weic zuqc hnangv nor deix nor se wuov ziangx cingx daaih gorngv se dongh diuh đương quy se yietc diuh ndau wuov mienh ziemc mienh nyei wuov yinh sâm oc. Yinh sâm se yiem huaav Gau Li wuov, Gau Li nyei yinh sâm se ninh se jaax-zinh la'sic hlang. Maaih deix aqv, maaih norm baav ninh maaih taux 50 lengh ndorn lorz haaix America nyaanh oc. Maaih norm baav 100 ndorn lorz haaix. Mv diuh se ninh se maaih nzengc dongh naaic diuh yinh sâm nyei gauv, yinh sâm nyei gauv nor se mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv. Naaiv dongh diuh naaiv se mbuo mienh muoz haaix dauh gorngv taux meih mbuo yiem dorngx dauh hlang nyei, ninh laangh nyei, ninh juangv nyei dorngx nor, meih mbuo lorz deix nyim daaih meih mbuo zuangx oc. Zuangx daaih mv zeiz se daan daan mbuo ganh ganh nongc oc. Zuangx daaih mbuo yaac ndau wuov maaic bun janx-zei yaac duqv, mbuo yaac duqv nyaanh, ninh yaac tengx duqv mbuo buang cengx duqv mbuo nyei jaa-dingh oc. Mv diuh naaiv, yie zungv gorngv mbuoqc naaiv hnangv, gorngv gorn zungv hmuangx nzengc, mangc mv buatc haaix dorngx aqv. Weic zuqc ndau wuov ih hnoi yie zoux zungv zoux zuqc hmuangx deix mingh. Nor mbuo mienh muoz haaix dauh buatc yaauc nyei nor se meih mbuo mv duqv korv-fiqv zaqv norm lai bieqc oc. Yie maaih hnyouv, mbuo mienh muoz mbuo zungv maaih hnyouv nor se yie aengx gauh fatv ndau wuov bungx nzengc hnyouv yie ziux mv buoqv clip daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc. Aengx caux zengv haaix dauh maiv gaengh subscribe nor se meih mbuo tengx yie zatv zengv norm nzangc siqv yiem ndau mbiaauc maengx bungx gorqv naaiv. Ninh heuc zoux subscriber nor zatv zengv, caux zengv norm link yiem ndau nor se hoz daaih yie ziux haaix norm clip nor se mbuo mienh muoz mbuo aengx duqv zipv ndaangc oc. Laengz zingh mienh muoz camv. Bye bye.